Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τώρα. Καλημέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σήμερα εδώ στην έκθεσή μας. Θα έχουμε ένα σεμινάριο τώρα από τους δύο τους κριτές που είχαμε στο διαγωνισμό, τον κύριο του Μανουέλ Ρίβας και τον κύριο Ερνέστο Ράμος. Τους ξέρετε οι περισσότεροι, τους γνωρίζετε, είναι στον χώρο του Τιμπράντου πολύ γνωστοί κριτές. Θα μας κάνουν τώρα ένα σεμινάριο. Ό,τι ερώτηση έχετε, θα σημειώσετε στο χαρτί, θα τις κάνετε τις ερωτήσεις στο τέλος. Θα πούνε ό,τι έχουν να πούνε οι κριτές και στο τέλος θα γίνουν ερωτήσεις. Γιατί πολλές φορές πράγματα τα οποία ρωτάτε είναι στο πρόγραμμα να τα πούνε, οπότε να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια. Θέλω να τους ευχαριστήσω, πες και όλο ότι που ήρθαν στην Ελλάδα να κρίνουν στο διαγωνισμό μας. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι μεγάλη τιμή για το σύλλογό μας να έχουμε δύο τόσο σημαντικούς κριτές. Η τιμή είναι δικιά τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε μπορούμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε και όπως είπαμε να τις ερωτήσεις στο τέλος. Gracias. Primero, igualmente es un honor para nosotros estar aquí con vosotros, compartir y tratar de intercambiar información para que de alguna manera se crezcan y en la cultura del timbrado y podamos enriquecernos todos colectivamente, ¿no? Πρώτα απ' όλα θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ, είναι τιμή δικιά τους που είναι στην Ελλάδα μαζί σας και το ωραίο είναι ότι να ανταλλάσσετε πληροφορίες πάνω στην κουλτούρα από το Τιμπράδο και καθένας να παίρνει ό,τι μπορεί παραπάνω από αυτό. Voy a hablar de la educación. Να ακούτε μέχρι κάτω όλοι. Voy a hablar de la educación digital del Τιμπράδο. Que es una nueva etapa dentro de lo que es la cultura de la afición del timbrado, que la ha revolucionado y creo que es importante saber usarla y aplicarla para obtener mejores ejemplares, siempre, también entendiendo los pros y los contras de usarla. ¿No? Θα μιλήσει για την εκπαίδευση του Τιμπράδο μέσα από το CD, που είναι κάτι καινούριο πάνω στην εκπαίδευση του Τιμπράδο. Και θα δούμε τα θετικά και τα αρνητικά που έχει αυτού του τύπου εκπαίδευση. Yo estoy educando usando la educación digital desde el año 2005 y casi todas las experiencias que he aprendido, que he logrado, positivas, negativas, las he tratado de reflejar en el blog que tengo, que se llama Timbrados Panamá, que está ahí en la dirección, se la puedo hacer saber. Lamentablemente está en español y no en griego, me hubiera gustado también que estuviera en griego para poder compartir con los demás. Desde el 2005 has dicho. Desde el 2005 estoy educándose. Έχει αρχίσει από το 2005 να κάνει αυτού τύπου την εκπαίδευση την CD και όλο ό,τι έχει βρει μέχρι τώρα σε θετικά και αρνητικά υπάρχουν σε αυτό το blog, την Βράδο Παναμά Blogspot, αλλά είναι στα ισπανικά. Αυτό που ξέρουμε και το διαβάζουμε πες του, όλοι μας μέσα, χρόνια. Μου είχε ο Τσίκο τόδος Λοσάβεν, η Λοστάν Λεγέντο Άθε Άνιος. Σε πόμο από τραντουκτόρ, Ευχαριστώ πολύ. Και από αυτά που άκουσε, πολλά έχουν έρθει από δικές σου συμβουλές. Η Λοκιά σου είδω στα ώρα, το δω αργεγάδω ας τα κύπω τους πρώτους κονσέχους. Voy a hablar ahora de unos conceptos fundamentales para entenderlo dentro del marco de la educación. Todos son lo que la evolución del canto desde que comienza desde lo que es el balbuceo, el borbujeo de los pollos, de los pichones, hasta lo que es la canción plástica, que es la canción que todavía no está cerrada, pero es la canción que se forma a partir de escuchar el ejemplar, tratar de imitar y escucharse a sí mismo. Οι βασικές πληροφορίες που θα δώσει ξεκινάνε από το πουλάκι όταν γεννηθεί, που αρχίζει να προσπαθεί να βγάλει μια φωνή, είναι το πρώτο τετραγωνάκι που λέει, μέχρι που θα αρχίσει να κάνει το τραγούδι πλαστικό. Το λένε έτσι, είναι το τραγούδι που αρχίζει το πουλί να αντιγράφει, να προσπαθεί να αντιγράψει αυτά που ακούει.
Otros conceptos importantes son la cristalización, que es cuando el pájaro ya no aprende más y ya tiene grabado su repertorio, o sea, lo tiene plasmado en su cerebro y ya no aprende más notas. Η επόμενη περίοδος που συναντάμε είναι αυτή που λέγεται κρυσταλλιγραφία, όταν ξεχωρίζει το τραγούδι πλέον το πουλί και από εκεί και ύστερα δεν μαθαίνει κάτι παραπάνω. Ό,τι να μάθει το έχει μάθει και πώς να καθαρίσει πιο πολύ αυτό το κομμάτι που έχει μάθει. Αυτό πόσο μηνώνει το πουλί σε αυτή τη που κρυσταλώνει. Hay algunos, voy a comentar que hay algunos pájaros que ayer parecían que no tenían la canción cristalizada. Y eso sorprendió a algunos criadores. Pero hay factores externos que cuando la canción no está totalmente cerrada hacen que el canario retroceda a la canción plástica y empiecen a repasar. Y eso es un poco lo que vimos ayer en algunos criadores que... Σε μερικούς εκτροφείς σε αυτές τις μέρες, ορισμένα πουλιά δεν είχαν κρυσταλλιφίσει, ας πούμε, το τραγούδι τους. Και όταν ένα πουλί, για κάποιους λόγους, ο οποίος μπορεί να είναι εξωτερική λόγη, μεταφοράς, θερμοκρασίας κλπ. Οπότε το πουλί, όταν βρίσκεται σε τέτοια κατάσταση, γυρνάει στην εποχή που ήταν το τραγούδι πλαστικό και παίρνει κομμάτια από εκεί και συμπληρώνει, αλλά αυτό φαίνεται να επαναλαμβάνει πράγματα μέσα στο ρεπερτόριο. Okay. El periodo sensorial es el periodo en el cual el pájaro en su evolución del canto solamente está escuchando, pero no hace ningún esfuerzo por cantar, solamente está y hace el esfuerzo por captar todos los sonidos que están a su alrededor. Y no está comprobado, pero pareciera que empieza desde que tiene 25 o 27 días ya a escuchar. O sea, se queda un periodo de tiempo de 25-27 días. No, a partir del 25-27 días de vida, ya empieza a captar todos los sonidos que están a su alrededor. El periodo sensorial que lee aquí es el periodo que fue cristalizado el tragúdio του. Συνήθως είναι γύρω στις 25-27 μέρες αφού έχει γεννηθεί, αρχίζει να κάνει αυτό. Είναι μια περίοδος που μόνο ακούει. Ακούει και γράφει. Τι θα αναπτύξει μετά. Sigue después el periodo motosensorial en el cual sigue escuchando, pero él empieza a tratar de imitar esos sonidos y lo hace a través de la retroalimentación auditiva, que es, él canta, se escucha y corrige automáticamente dentro de su cerebro para tratar de ajustarse a lo que tiene grabado en el cerebro. Pero lo que está aprendiendo a través de la parte sensorial. ¿Sí? Μετά την περίοδο τη sensorial, περνάμε στην άλλη, η οποία είναι πολύ ακούει και αρχίζει να προσπαθεί να πει αυτά που έχει ακούσει, να τραγουδήσει αυτά που έχει ακούσει. Και σε εκείνη την περίοδο, επειδή μερικές φορές μένει κενό, ξαναγυρνάει πίσω στην sensorial και παίρνει ήχους από εκεί για να τους συμπληρώσει. Χρονικά μπορούμε να ρωτήσουμε λίγο πότε είναι αυτή η περίοδος. Vas a hablar sobre esto analíticamente cada uno. Voy a comentar, sí, voy a comentar. Porque hay preguntas sobre lo que has dicho, pero primero sí. Que cuentas tú lo que y al final, si quieren, me hacen las preguntas. Θα μιλήσει ξεχωριστά για το καθένα τώρα τραγωνάκι και ό,τι ρωτήσει είναι στο τέλος, ναι. Hay dos tipos de aves, dos tipos de aves, en el sentido, las que aprenden una vez y ya no olvidan nunca más su canción. Un ejemplo son los gorriones o los diamantes o los bengalís, por ejemplo, ¿verdad? Donde tienen diferentes periodos, el periodo sensorial, el periodo sensorial motor que se solapa y después cristaliza la canción y a partir de ahí ya nunca más aprenden nada más. Se conocen como aves de aprendizaje cerrado. Υπάρχουν δύο είδη πουλιών, άρχισα να μιλάω για τα δύο πρώτα, τα οποία θα μάθουν μια φορά το ρεπερτόριό τους, το τραγούδι τους και ποτέ δεν θα το ξεχάσουν και ποτέ δεν θα μάθουν κάτι παραπάνω. Θα το κλείσουν και θα είναι αυτό. Los canarios tienen su periodo sensorial motor, cristalización y después cuando comienza la nueva muda vuelven al proceso sensorial motor. Es por ello que adquieren o pierden notas independientemente de que sean educados o no educados. Okay. Η διαφορά με τα καναρίνια είναι ότι αφού κρυσταλλίσουν το τραγούδι τους, μπορούν να ξαναγυρίσουν πίσω
στην πρώτη περίοδο που μαθαίναν ήχους για να συμπληρώσουν. Και αυτό είναι που τα κάνει ότι μπορούν να εκπαιδευτούν και να προσθέσουν ήχους στο τραγούδι τους ή να αφαιρέσουν ήχους στο τραγούδι τους. Εκείνη η περίοδος πρέπει να δώσει προσοχή ο εκτροφέας το πώς θα διαχειριστεί αυτό το κομμάτι. Τι ήχους θα βάλει, θα προσθέσει μέσα στο τραγούδι του Ανακλή. Hay un gran debate entre los criadores que educan y los que no educan. Los que no educan dicen que los que educamos se pierden notas durante la muda. Pero realmente no se puede predecir si pierden o no pierden notas del repertorio dependiendo de las neuronas que pierdan en un proceso que se llama neurogénesis, que viene dado aquí por la muda. Se pierden neuronas y se reemplazan por nuevas que son capaces de almacenar nueva información. Υπάρχει μια διαμάχη, να το πούμε έτσι, μεταξύ των κλασικών εκτροφέων που δεν εκπαιδεύουν, τα αφήνουν μόνα τους τα πουλιά και αυτών που εκπαιδεύουν. Το θέμα είναι ότι όταν φτάσει στην πρώτη μούδα το πουλί, αρχίζει να αλλάζει τους νευρώνες του. Και είναι το σημείο που μπορεί να προσθέσει να αφαιρέσει χαρακτηριστικά στο τραγούδι. Tenemos entonces que hay varios métodos ahora en el mundo del timbrado. Los que usan la no educación, no educan, pero realmente veremos que sí, de alguna manera, los pájaros están sensibles a aprender de los pájaros que están en el jaulón o de cualquier ruido externo. O sea, es muy difícil aislar un pájaro para decir que no se está educando. Puedes tratar de no educarlos, pero siempre va a captar algo del medio externo, ¿no? Εδώ ξεχωρίζει αυτούς που εκπαιδεύουν και αυτούς που δεν εκπαιδεύουν. Και πάνω σε αυτό υπάρχουν πολλά να πεις. Το θέμα είναι ότι αυτοί που δεν εκπαιδεύουν, λέει, πολύ δύσκολο να απομονώσεις ένα πουλί και να μην ακούσει κάποιον ήχο απ' έξω ή να μην προσθέσει κάτι άλλο από το περιβάλλον στο τραγούδι του. Οπότε, αν και δεν το εκπαιδεύεις, είναι πολύ πιθανό να προσθέσει πράγματα τα οποία δεν θέλεις να έχει μέσα στο τραγούδι. En la educación podemos tener tres variedades: usar maestros, usar medios digitales o usar un método mixto de maestros y medios digitales. Yo voy a comentar sobre las ventajas y desventajas de cada uno de ellos. Και το περνάμε στην εκπαίδευση, σε αυτούς που εκπαιδεύουν τα πουλιά, τα οποία χωρίζονται, μπορείς να το κάνεις με τρεις τρόπους, να χρησιμοποιήσεις μαέστρους, να χρησιμοποιήσεις CD ή να κάνεις μία μέθοδο η οποία είναι mix από τα δύο. Θα μιλήσει για το καθένα χωριστά με τα συν και τα πλήν. Y lo que decía de la no educación, ¿verdad? Si tenemos dos voladoras, los individuos se influencian entre ellos dentro de la misma voladora, o un individuo que es dominante de delta, ¿verdad? Puede influenciar a otra voladora, o así como ruidos externos o pájaros del mundo externo. ¿Qué es una voladora? La voladora es donde guardan los pájaros durante la educación. Una vez que se independizan, los metes en grupos, en una jaula grande de metro. Entonces, ¿puedes repetir, por favor? Puedes repetir, entonces. Que los individuos que están dentro de una voladora, los pichones, pueden ser influenciados por, usualmente por un macho dominante, un líder dentro de la voladera, ¿verdad? O por otro dominante de otra voladera adyacente, ¿verdad? Que lo escuchan, que lo escuchan. O por pájaros externos. O por ruidos de cualquier otra índole. O sea, pueden ser pájaros de afuera, o sea, hay un ambiente externo, un ambiente interno y un ambiente adyacente. Όταν έχουμε τα πουλάκια στην πρώτο βολαδόρα, το μεγάλο το κλουβί που τα κρατάτε όλα μαζί, εκεί μέσα μπορούν να επηρεαστούν από τρεις παράγοντες. Ένα είναι από το αρσενικό που είναι ο leader μέσα στο μεγάλο το κλουβί. Αν υπάρχει δεύτερο κλουβί δίπλα από το άλλο το αρσενικό από δίπλα ή από εξωτερικούς παράγοντες, ήχους, πουλιά, μουσική, οτιδήποτε. El otro método es la educación con maestro y es la educación tradicional, donde se coloca delante de los pájaros que queremos educar uno o varios maestros que son, digamos, representan lo mejor que tenemos en el aviario y que es lo que queremos que los canarios aprendan. Y el método es con el δάσκαλο, παίρνει το καλύτερο πουλί, μπορεί να είναι ένα, δύο, τρία, όσα είναι, τα βάζει στη μέση, τα λέει τριγύρω και αυτά
εκπαιδεύουν τα υπόλοιπα. Eso prefiero que comente. Estas son noticias que te pido Manuel Meta. Y el tercer método es el método digital, no con CD solamente, sino con, puede ser con cualquier medio digital, ¿verdad? En el cual exponemos a un repertorio que hemos diseñado o que hemos decidido que es de que quieren aprender nuestros aves, mediante un sistema de repetición, ¿verdad? Pues se los exponemos desde pequeños, desde que son independientes, desde que están en la etapa sensorial, a ese material para con el objetivo de que lo aprendan. O sea, empiezan de la etapa sensorial. Desde que se independizan. Από τη στιγμή που θα ανεξαρτοποιηθούν τα πουλιά, που είναι συνήθως στην περίοδο του αυτή που έλεγε πριν sensorial, αρχίζουμε να βάζουμε να χρησιμοποιούμε τη μέθοδο την digital. Μπορεί να είναι CD, μπορεί να είναι οποιοδήποτε μουσικό όργανο. Y la educación mixta, que ayer varios criadores me comentaron que lo usaban aquí, es usar medios electrónicos y complementarlo con maestros, usar los dos, ¿vale? Entonces, ahí en la educación mixta, lo que suele pasar es que si el canario se le da para escoger entre lo que está escuchando, que es artificial, digital, y un maestro, siempre, siempre se va a ir al maestro. Va a tender a imitar al maestro y a obviar el material. Si tú empezaste a educar digitalmente y después de la etapa y no ha terminado de cristalizar el canario y le pones un maestro, va a olvidar lo que aprendió y va a ir al maestro. Esto es lo sumático. Όταν κάνετε mix εκπαίδευση, αν δεν έχει συμπληρώσει το, δεν έχει κρυσταλλίσει το τραγούδι του το πουλί και έχει αντιγράψει, ας πούμε, όταν να πάρει από το CD και μετά βάζετε έναν μαέστρο, θα αφήσει ό,τι έχει μάθει από το CD και θα πάει στο μαέστρο. Si lo vais a hacer así, mejor, primero el maestro y después, después el maestro. Οπότε, αν να κάνετε mix εκπαίδευση, καλύτερα να ξεκινάτε πάντα με τον μαέστρο και αφού κρυσταλλίσει το τραγούδι του μαζί του, να περνάτε στο CD. Lo ideal es... Είναι εύκολο μετά να πάρει ήχο. Και εσύ έσπαθει después πιάρε σονίδος, una vez αφαγγείλος del maestro. Si no ha cerrado, sí va a cogerlo, pero le va a ser más difícil que si hubiera sido un método totalmente dedicado digital. Αν δεν κλείσει το τραγούδι, ή πάνω στιγμή που δεν έχει κλείσει το τραγούδι, μπορεί να πάρει. Πάντα είναι πιο δύσκολο από το άμα ξεκινήσεις μόνο με το digital. Si vais a usar maestro, otro método es lo que pasa es que los canarios, los maestros mudan de pluma, ¿verdad? Y en ese periodo que mudan, dejan de cantar. Y los pichones, muchos, están en una etapa de aprendizaje y se quedan cortos, se quedan sin poder aprender más. Entonces, otra de las cosas que se hacen es grabar al maestro, poner el maestro, y cuando el maestro muda, ponerle un audio del maestro, para que sigan aprendiendo el maestro. Επειδή ο μαέστρος μούδα, όπως το λέτε εσείς, το τα πουλάκια μένουν χωρίς δάσκαλο εκείνη τη στιγμή. Σταματάει να τραγουδάει. Οπότε καλό θα ήταν να έχετε γράψει σε CD τον μαέστρο από πριν, για να μην μείνουν τα πουλιά κενά σε εκπαίδευση εκείνη την περίοδο. Αυτά πες πριν. Να είναι πριν τον μαέστρο. Άσχετα μην από Sí, entonces si comparamos los tres métodos, no educación con maestro y el método digital, la definición de cada uno de ellos es que no, la educación es sin maestro, pero probablemente haya canarios guías, canarios, como ya vimos en la voladera, canarios que se adelantan. Y al adelantarse, los que están en la misma voladera empiezan a escucharlos y a guiarse por ellos. Εδώ θα δούμε ξεχωριστά το κάθε τρόπο, τι συν και τι πλήν έχει. Για παράδειγμα, όταν δεν χρησιμοποιούμε μαέστρο στην αρχή, πολλά από τα πουλιά μέσα στο κεντρικό κλουβί που τα έχετε, αρχίζουν και γίνονται γρήγορα. Με αποτέλεσμα να το κολλήσουν και σε όλα τα υπόλοιπα. Γιατί δεν έχουν κάποιον δάσκαλο να τους δίνει τον ρυθμό, βιάζονται, και το κολλάνε και στα άλλα.
Si vemos qué pasa a nivel de aprendizaje, en la educación indirecta, la acabo de mencionar, y en el enjaule, que es la etapa más importante de todo el año en el timbrado, el enjaule, cuando nos pasamos de la voladera a la jaula pequeña, ¿verdad? Los pájaros que no han sido educados son menos sensibles a perder el repertorio. ¿Es más fácil o...? No, es, conservan más su repertorio, los no educados. ¿Ok? Sí. El repertorio autogenerado, entre comillas, porque pues, no es, una parte es de ellos y otra parte es imitada. En la muda también sigue perdiendo giros. Ακολουθείτε οι περίοδος του enjaule που λέει, που είναι οι περίοδος που πηγαίνουν με τα πουλιά από το μεγάλο κλουβί στα μικρά κλουβιά, που είναι η πιο σημαντική περίοδος που μπορεί να έχει το πουλί. Αυτά που δεν είχαν μαέστρο, είναι πολύ δύσκολο να χάσουν τις νότες που έχουν μάθει. Το τραγούδι. Και μετά περνάμε στο autogenerado, que has comentado ahí. Autogenerado significa que el canto supuestamente es autogenerado por el ave, ya que no aprende, pero realmente lo pongo entre comillas porque parte es autogenerado por el ave, pero parte es aprendido de lo que tiene alrededor, de compañeros que tiene alrededor en el jaula, en la voladera. Otro repertorio tú θα το αναπτύξει μόνο το, συνήθως από αυτά που έχει μέσα το γενεολογικό δέντρο και από αυτά που άκουσε μέσα στο μεγάλο το κλουβί που βρίσκεται από τα υπόλοιπα. Y en la muda, por la neurogénesis, pueden perder igual, tienen la misma probabilidad de perder que los pájaros que han sido educados con maestro o con medios digitales. Los pájaros no educados, hay que reconocer que es mucho más difícil obtener ejemplares muy buenos. Son mucho más difíciles de obtener. O sea, hay mucho descarte de ejemplares. Esos son comentarios de la gente que cría canarios sin educación. O sea, que para que entiendo que son más fáciles perder el canto. No. Que cuando tú sacas un grupo de pájaros y tú no has educado, tu probabilidad de sacar muy buenos ejemplares es baja. ¿Me explico? Sí. Αν έχουμε μια ομάδα πολύ καλά πουλιά, αλλά δεν τα έχουμε εκπαιδεύσει, είναι πολύ δύσκολο αυτά τα πουλιά να αναπτυχθούν μετά και να δώσουν καλύτερο τραγούδι. Significa que sacas 50 pichones y te valen 2, te vale 1. Δηλαδή από 50 πουλάκια μπορεί να σου κάνουν 1-2 μόνο. Αλλά τα αφήσει χωρίς εκπαίδευση. No son comentarios míos, son comentarios de criadores de este tipo de pájaros. Είναι σχόλια από εκτροφείς που εκπαιδεύουν σε εισαγωγικά έτσι τα πουλιά τους. Στην ουσία δεν εκπαιδεύουν, τα αφήνουν μόνο τους να αναπτυχθούν. Δηλαδή από τα 50 θα πάρουν 2-3, δεν είναι το πολύ. Cuando vemos el método con maestro, una de las cosas que tenemos que tomar en cuenta es que el maestro tiene virtudes, pero tiene también defectos. Y aparte de eso, el maestro muda. Es decir, cuando le ponemos maestro, copian lo bueno, aprenden lo bueno, aprenden también lo malo, y también cuando el maestro empieza a mudar la pluma, pues dejan de escuchar. Τα σύγκριτα πουλί του μαέστρο είναι ότι έχει καλά πράγματα που θα τη γράψει το πουλί, αλλά έχει και άσχημα πράγματα που θα τη γράψει και αυτά. Και το άλλο είναι ότι ο μαέστρος κάνει μούδα και εκεί τα πουλιά σταματά να ακούνε. Una ventaja del maestro es que aprenden más rápido los pájaros, porque están visualizando, sobre todo si lo ven, cómo modula y cómo mueve el pico del maestro. Αυτά είναι ότι μαθαίνουν πολύ πιο γρήγορα με τον μαέστρο, για τον λόγο το ότι τον βλέπουν και βλέπουν πώς χρησιμοποιεί το ράμφος, πώς τα ανοιγοκλίνουν και οπότε γίνεται πολύ πιο γρήγορα όλη η διαδικασία. Να ρωτήσω κάτι. Δεν μπορείς να έχεις δύο μαέστρους και τον έναν με έναν τρόπο να τον κάνεις να έχει πιο γρήγορα φτερόρια από το συνηθισμένο. Αυτό γίνεται. Αυτό το κάνω. Αυτό είναι το κρίμα. Μπορείς να τον υπογράψεις. Λέει, δεν θα έχεις μαέστρο. Όταν δεν θα έχεις μαέστρο. Στην φτερόρια πάνω. Κάνουμε πρόορη φτερόρια για να έχεις πάνω. Να ανοίξουμε το σύντσι τώρα μεταξύ μας. Τα προηγούμενα και οι συμφίλες του σαν δυος μαέστρος και κολλαγούν αφόρμα λες άκρες και παντοούν στα ρεμούδα ενώ τρονώ. Συμφίλες. Μπορείς.
solo que los pájaros, cuando estén, algunos tendrán una disposición a aprender cuando están los dos, o cuando está el primero, y otros cuando está el segundo. Entonces, algunos irán al primero, otros cogerán un poco del uno, del primero o del segundo, si ha habido eso, y otros del segundo. El problema es que las pullas no pueden ser tan caciones como ellos las hacen. Cabe que se paren el primero, cabe que se paren el segundo. Δεν είναι ότι θα τα βάλουν και τους δύο και θα πάρουν και τα δύο το... όπως το καθόλου. Son menos sensibles al enjaulo. Un pájaro enseñado con maestro pierde menos notas cuando pasan de la voladera al enjaulo. Αυτά που έχουν εκπαιδευτεί με maestro είναι λιγότερο ευαίσθητα στην περίοδο του enjaulo, που είναι που τα περνάνε το μεγάλο κλουβί στο μικρό, οπότε υπάρχει μικρότερη πιθανότητα να χάσουν νότες σε αυτή την περίοδο που είναι πιο κρίσιμη, που είπαμε. Igual pierden, pierden giros, pueden perder giros, pueden perder giros, no necesariamente los pierden, pueden perder giros durante la muda, pero tenemos una probabilidad más alta si tenemos ejemplares con alta capacidad genética, alta capacidad de, con calidad, tenemos mucha probabilidad de sacar ejemplares buenos, si tenemos un buen maestro. Όχι πολύ, αλλά είναι πιθανό να χάσουν και ορισμένες στροφές αυτά που έχουν μάθει από τον μαέστρο όταν γίνει η αλλαγή στα κλουβιά, το μεγάλο στο μικρό. Y hablando de la educación digital, el audio es siempre perfecto. Siempre está disponible, no muda, porque es un medio digital, ¿verdad? Sin embargo, su aprendizaje toma más tiempo que el de maestros y la etapa sensorial es más larga para ellos, es decir, se alarga la etapa sensorial durante la educación con digital, necesitan más tiempo con el Περνάμε στη μέθοδο την digital, η οποία συσταγωγικά είναι καλύτερη, αλλά χρειάζεται περισσότερο χρόνο για να γίνει εκπαιδευτεί το πουλί. Πάρα σύντομα είναι το περισσότερο Cuando están escuchando. Escuchando y escuchando solamente para empezar la sensorial motor, que es imitar y escuchar. Ok, και όταν είναι δηλαδή στην περίοδο την sensorial που λέγαμε πριν, που είναι που αρχίζουν να ακούνε και να αντιγράφουν, αυτή μπορεί να γίνει πολύ πιο μεγάλη περίοδος από ότι η αμαχή έναν μαέστρο. Δηλαδή χρειάζεται, το digital είναι καλό, δεν κάνει μούδα, είναι όλα τα θετικά που έχει, αλλά θέλει παραπάνω χρόνο. Una cosa muy, muy importante es que son muy sensibles al enjaulo. Entonces, muchos de vosotros habéis tenido pájaros que en la voladera hacen 20.000 floreos y compuestas y todo esto, y cuando los enjaulas pierden casi todo y se reducen a pocos floreos. Το αρνητικό που έχει το digital είναι ότι όταν πάμε στην περίοδο του enjaulo, που επαναλαμβάνω είναι από το μεγάλο κλουβί στο μικρό, είναι πιο ευαίσθητα στο να χάσουν φλωρέο για το λόγο ότι όταν είναι στο μεγάλο κλουβί ακούγανε και αναπτύσσανε, μπορεί να αναπτύσσανε ένα φλωρέο πολύ δυνατό και μεγάλο, αλλά περνώντας στο μικρό κλουβί σχεδόν να το χάσουν. Είναι ένα από τα αρνητικά που έχει το digital σε αυτή την περίοδο αλλαγής κλουβιών. Una vez que los enjaules también mantienen un nivel de plasticidad alto, es decir, que hasta que no han cerrado por completo la canción, siguen aprendiendo inclusive dentro de la jaula pequeña, ¿no? Y se dan casos de pájaros que siguen aprendiendo constantemente, porque su cerebro es mucho más plástico, más moldeable. Επίσης με το digital, τα αρχιά που θα περάσουν, αυτά που δεν έχουν κλείσει το τραγούδι τους, περνώντας το μικρόφωνο, μπορεί να συνεχίσουν να μαθαίνουν και να αντιγράφουν ήχους εφόρου ζωής. Γιατί το μυαλό έχει εκπαιδευτεί να αντιγράφει και έχει μείνει εκεί. Περνώντας το μικρόφωνο, μένει εκεί και αντιγράφει συνεχόμενα ό,τι ακούει από το περιβάλλον. Είναι ένα θέμα που θέλει προσοχή με την digital media. La ventaja de este medio también es que podemos hacer un repertorio a la carta, diseñar lo que nosotros queremos, cómo queremos nosotros que nuestros pájaros canten, ¿verdad? Y eso nos da una ventaja para generar ejemplares de alta calidad. Yo en este concurso he visto ejemplares que sé que están educados con unos floreos y unas compuestas muy bonitas, muy, muy especiales. Αυτό το αρνητικό που είπαμε πριν μπορούμε να το κάνουμε θετικό, να ετοιμάσουμε ένα
ρεπερτόριο που εμείς θέλουμε και συνεχίσουμε να τα εκπαιδεύουμε με αυτό το ρεπερτόριο. Σε αυτό το διαγωνισμό αυτές τις δύο μέρες είδε πουλιά που είχαν ένα πάρα πολύ καλό φλωρέο και τραγούδι που για κάποιο λόγο είτε το ήξερε εκτροφέστε όχι έγινε σε αυτή την περίοδο της εκπαίδευσης. Y viendo desde el punto de vista de implementación lo que se necesita como criador, necesitas un nivel de pericia medio, para, de experiencia en cibernética, para poder entender y jugar con el audio y con el sistema de reproducción. Eso es una desventaja para muchos de nosotros, de los criadores, pero si uno logra dominar eso, se convierte en una ventaja, ¿no? Entonces, hay muchos criadores que en este cambio de digitalización de la educación no han podido implantarla porque no entienden bien o porque no tienen la pericia suficiente ni el tiempo para aprender. Το digital έχει ένα αρνητικό το οποίο μπορεί να γίνει θετικό αν ο τροφέας έχει τη γνώση να χρησιμοποιήσει τα μέσα και να πάρει ό,τι καλύτερο μπορεί από αυτά. Γιατί μερικά CD και αναπαράγουν τον ήχο, τα δικά μας τα αυτιά ακούνε μέχρι ένα σημείο, αλλά τα πουλιά ακούνε πολύ παραπάνω. Οπότε εσύ νομίζεις ότι το συντή σου το λέει καλά, αλλά το πουλί πιάνει ήχους που έχει μέσα και εσύ δεν τους ακούς. Οπότε κάποιος που ξέρει να χειριστεί καλά τέτοια συστήματα, να κάνει γραφές πολύ καθαρές και να προβάλλει τον ήχο πολύ καλά, μπορεί να κάνει αυτό το αρνητικό θετικό. Το οποίο δεν το έχουν τα άλλα δύο όταν εκπαιδεύεις χωρίς εκπαίδευση, είναι μάλιστα. Αυτά που έχεις γράψει από άλλα πουλιά, για να πει. Μιλάμε για την ποιότητα του ήχου. Να είναι πολύ καθαρό, γιατί αυτό που είπαμε, τα αυτιά πιάνουν ορισμένα πράγματα. Τα πουλιά είναι πιο ευαίσθητα, πιάνουν πιο πολλά. Εσύ μπορεί να τα ακούσεις μέσα στον χώρο που έχεις βάλει τα πουλιά τους ήχους και να λες, είναι εντάξει. Αλλά άμα ξέρεις κάτι παραπάνω να χειρίζεσαι digital μέσα παραγωγή, μπορείς να βελτιώσεις πάρα πολύ το ήχο να ακούσεις το πουλί. Solamente como referencia histórica, ya en 1912 había criadores enseñando a los pájaros con medios digitales. Esta fue la primera, de la investigación que he hecho, la primera persona que lo hizo para meterle notas de ruiseñor a sus canarios roller y lo hizo primero sincronizando la muda de los canarios de los ruiseñores para que lo pudieran escuchar los canarios cuando aprendían. Y después los grabó y utilizaba un tocadisco de estos antiguos para reproducirlo y hacer que sus pájaros ganaran y nadie sabía por qué ganaba siempre y por qué sus pájaros eran perfectos y era lo que usaba. Το θέμα digital, να δούμε την ιστορία, πηγαίνει πίσω το 1912 και αυτός εδώ ο κύριος, ο Carl Leitch, πρώτα ξεκίνησε να συγχρονίζει αηδόνι με καναρίνι να είναι την ίδια μούδα για να μαθαίνουν το καναρίνι έτσι και μετά έγραψε το αηδόνι και συνέχισε να το βάζει να ακούει το καναρίνι και ήταν ο πρώτος που άρχισε να κερδίζει διαγωνισμούς και κανένας δεν ήξερε γιατί. Ήταν ο πρώτος από το 12 που ξεκίνησε να κάνει digital, ας πούμε, τότε digital εκπαίδευση. Estos discos los podéis escuchar en internet, si lo buscáis. Υπάρχουν στο internet αυτοί οι δίσκοι που θέλουν να τους ακούσει. Entonces, ¿qué necesitamos para educar digitalmente? Que es el tema. ¿Qué necesitamos para hacer una εκπαίδευση digital? Canarios capaces de aprender y usar el criterio de selección en nuestro aviario por la capacidad de aprendizaje y además de las características de ejecución. Να διαλέξουμε καναρίνια τα οποία είναι ικανά να αντιγράψουν και να μάθουν τέτοιου είδους ήχους. Un repertorio compatible con la capacidad de los canarios. Και το ρεπερτόριο που θα διαλέξουμε να είναι να συγχρονίζεται με τα πουλιά που ήδη έχουμε. Si yo tomo unos canarios clásicos, muy rápidos, con maestro, educado con maestro, que no tienen la genética a lo mejor para aprender, y les pongo el medio digital, no se van a enterar probablemente de mucho. Αν πάρει κάποια καναρίνια τα οποία είναι κλασικά, έχουν ένα ρεπερτόριο γρήγορο κτλ., δεν θα μπορέσει με το digital μέθοδο να τα φέρει στο επίπεδο που θέλει. Cuando hable Manuel después, también quizá él puede explicar, porque a él le gusta mucho los canarios
clásicos, pero ha usado también los medios digitales y ya tiene su técnica para meterle floreo. Μετά θα μιλήσει ο Μανουέλ, θα εξηγήσει, επειδή το έχει κάνει πολύ στα δικά του τα πουλιά, από κλασικά πώς τα εκπαίδευσε με digital, θα σας εξηγήσει τη μέθοδο του για να τα καλυτερεύσει. Lo otro que necesitamos es un audio de calidad y un sistema de reproducción adecuado. Και χρειαζόμαστε μια εγγραφή που να έχει πολύ ποιότητα και το σύστημα που θα αναπαράγει την εγγραφή να είναι και αυτό επίσης ποιοτικό. Y esto es un poco lo que había dicho antes. Si yo pongo un pájaro a un timbrado, a un sonido no propio, lo aprenderá. Pero si después le pongo el sonido propio, se irá el sonido propio. Siempre se irá el sonido propio. Sonido propio es un sonido de, no artificial, al sonido de otro canario. Una naturaleza, sí. No, no, de otro canario. De otro canario. Άμα χρησιμοποιήσει πουλιά τα οποία έχουν ήδη ήχους μέσα από άλλα πουλιά, είναι πιο εύκολο να περάσει μετά στο digital method. El enjaule es la, como dije, la parte más importante de todo el ciclo de vida del timbrado, en mi opinión. Y entonces, de un repertorio que le queremos enseñar al canario, aprenden escogen un subconjunto de ese repertorio que al final, cuando enjaule al pájaro, si no lo hago adecuadamente, se va a reducir bastante. Mientras que si hago un enjaule adecuado, de lo que seleccionó el ave para aprender, se va a conservar casi todo. O sea, lo que estaba diciendo el mensaje, que el enjaule es sumamente delicado para conservar la canción aprendida durante el periodo sensorial motor hasta la cristalización del canto. Ξαναπαναλαμβάνουμε το πόσο σημαντικό είναι η περίοδος που περνάει το πουλί από το μεγάλο κλουβί στο μικρό, γιατί εκεί μπορεί είτε να γυρίσει πίσω και να μικρύνει το τραγούδι του, είτε ακόμα και όταν είναι στο μικρό κλουβί, ακούγοντας την εκπαίδευση, να το μεγαλώσει κι άλλο. El sistema de reproducción también tiene que ser adecuado. En este caso yo estoy poniendo lo que yo utilizo, que es un aparato que tiene una fotocélula que se enciende y se apaga y donde puedo controlar los ciclos de reproducción y de pausa del audio. Το σύστημα της αναπαραγωγής του ήχου είναι πολύ σημαντικό. Αυτά είναι αυτά που χρησιμοποιεί αυτός. Αυτό το κάτω που έδειχνε έχει ένα φωτοκύτταρο το οποίο σταματάει τον ήχο. Σχεδόν αντιγράφει το φυσικό τρόπο, δηλαδή κάθε τόσο σταματάει τον ήχο και τον επαναλαμβάνει ξανά. Eso tiene que ver con la mudanza del pájaro dentro del aula. No, no, esto es para la educación. Esto es un... Sí, no, pero has dicho que tiene una fotocélula. Ah, fotocélula porque en la mañana se enciende el aparato y en la noche se apaga. Y el fotoquítaro que tiene es el proyecto que va a empezar el fos. Arquiza y después, cuando se continúa, se desmata el momento. ¿Sin epómena? ¿Es continuo eso? No. Uno dentro, eso es para encender y apagar el aparato y después uno programa cuánto tiempo se ejecuta y cuánto tiempo tiene de pausa. El fotoquítaro es para empezar y terminar el mecánico y después tiene una grabación, ¿no es eso? Sí. Είναι γραμμένο η μουσική που έχει περάσει για το τραγούδι με τρόπο που σταματάει και ξαναρχίζει, σταματάει και ξαναρχίζει, ανάλογα όπως αυτός το έχει ορίσει να γίνει. O sea, que uno puede poner que suene una hora el audio digital y que descanse dos horas. Suene una hora, descanse dos horas. Y así, él lo hace automáticamente. Ανάλογα πώς θα διαλέξει ο καθένας, μπορεί ας πούμε να παίζει επί μία ώρα και να σταματάει δύο και μετά να ξαναρχίζει. Y si no podemos usar un timer en un circuito como este. Δηλαδή στην ουσία δίνουμε ρεύμα όλη τη μέρα. Και μέσα από το ηχητικό είναι οι διακοπές. Από το τραγούδι είναι οι διακοπές. Αυτό μου είπε, έχει ένα φωτοκύτταρο που είναι σύμφωνα με το φως. Όσο έχει φως, είναι το κουνιέμα που λέει μάλλον ξεκινάει. Αλλά μέσα η εγγραφή με τις διακοπές δεν έχει ορίσει εσύ. Αν θες να είναι μία ώρα, να σταματάει δύο και να είναι. Το φωτοκύτταρο, μήπως έγινε κάποια λάθη την κάθεση, γιατί είναι βασικό αυτό. Το φωτοκύτταρο είναι όταν βλέπει κάτι να σταματάει. Αυτό εννοεί.
Είναι φως νυχτές μέρα. Εισιτήρα παιδιά, υπάρχει φωτο. Εκεί ήταν μέρα νύχτα. Μέρα νύχτα. Φωτοεισιτήρα σκύλι. Μόλις ξημερώσε... Άλλος τρόπος σου λέει είναι το φιλιακό. Α, ωραία, εντάξει. Συνεχίζει, άλλος τρόπος. Sí. Ese es un aparato que lo puse de ejemplo para saber, para que sepáis que está, que hay aparatos de ese tipo disponibles. Ese es un aparato. Ese es un trabajador con el timing. Sí, es un aparato brasileño porque en Brasil se educan a muchos pájaros, ¿verdad? Está esa afición de educar picos negros, ¿no? Y otros picudos, ¿verdad? Y utilizan un aparato como este. Y por eso tienen una industria que inclusive los produce, porque hay mucha afición a la educación electrónica. Αυτό το μηχάνημα ξεκίνησε να είναι στη μόδα από τη Βραζιλία που εκπαιδεύουν τα... Pero también podemos hacer un circuito nosotros colocando un timer que apaga y enciende los altavoces, ¿verdad? Cuando no queremos que se escuche, los apaga y los enciende en el programado, le podemos hacer varios eventos. Y esto está conectado a un MP3, por ejemplo, es solo un ejemplo, que está continuamente sonando y solamente controlo los altavoces. Ο άλλος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσετε το timer που είναι συνδεμένο με τα ηχεία, τα οποία ηχεία είναι συνδεμένα με ένα MP3 για παράδειγμα, μπορεί να είναι με άλλο σύστημα. MP3. Το MP3, ναι, παίζει συνεχόμενα, αλλά το timer λέει σε ποιες ώρες θα ακούγεται ή όχι ο ήχος. Yo los coloco encima, pero he visto personas que lo colocan del lateral y le funciona igual. Lo importante es que le llegue bien el sonido a los pájaros. Προσωπικά αυτό τα βάζει από πάνω, αλλά έχει δει άτομα που τα βάζουν στα πλάγια και λειτουργεί το ίδιο καλά. Το σημαντικό είναι να φτάνει καλά ο ήχος μέσα στο κουδούνι. He dejado una voladera sin altavoces al lado, encima, sino usando los altavoces de una voladera que está al lado. Y han aprendido los pájaros también. Για παράδειγμα, για πρώτη φορά φέτος χρησιμοποίησε το να τα βάλει από δίπλα και μάθανε το ίδιο καλά τα πουλιά. Κάτι άλλο. Η ένταση, να ενώσουν ένα πουλί. Σονίδο και άλλο τι είναι και στά. Yo lo coloco al sonido, al volumen, que cantaría un canario que estuviera de maestro al lado. Αυτός προσπαθεί να τη γράψει την ένταση που έχει ένας μαέστρος άμα ήταν δίπλα. También voy a comentar que este año un aparato de estos se estropeó y empezó a reproducir un volumen mucho más bajo e igual aprendieron los pájaros. Αυτή τη χρονιά του έτυχε να χαλάσει το μηχάνημα και να αρχίσει να παίζει πιο χαμηλά από ό,τι το είχε ορίσει. Τα πουλιά πάλι μάθαν χωρίς να έχουν κανένα. Pero siempre es mejor usarlo el volumen del canario. Ahora, parte de calidad, que se utiliza en andas y los maestros. La otra cosa importante en la educación digital es dividir en voladeras. Si tenéis espacio, dividir en voladeras. Porque cuando un canario se echa a perder, se daña dentro de la voladera, daña su canto, es probable que contagie a todos los que están a su alrededor en la voladera. Y si los tengo repartidos en varias voladeras, pues si esta voladera se me daña, ¿verdad? Siempre tengo posibilidades por los demás pájaros. Αν υπάρχει δυνατότητα χώρου, καλά είναι να τα έχετε χωρισμένα τα κουδιά σε ομάδες, γιατί αν κάποιο πουλί έχει κάποιο πρόβλημα και αρχίζει να χάνει το τραγούδι του, θα το κολλήσει σε όλα τα υπόλοιπα μέσα στο κουδί. Οπότε καλύτερα η ζημιά να είναι σε ένα κουδί και όχι άμα ήταν όλα μαζί. Los altavoces también son importantes porque no necesariamente los mejores altavoces son los más adecuados porque a lo mejor amplifican los defectos del audio. Entonces, yo, por ejemplo, hace unos años tuve un canario que hacía la campana con un poco de distorsión y cuando me puse a analizar por qué, porque cuando escuchaba el audio a un volumen normal no lo escuchaba, cuando lo amplificaba me di cuenta que estaba distorsionada la nota y los canarios son más sensibles que nosotros, o sea que es importante escucharlo un poco más alto para ver si hay distorsión o no y usar no necesariamente lo que tiene más fidelidad es lo más adecuado. Το να χρησιμοποιείτε τα καλύτερα ηχεία δεν σημαίνει ότι είναι το καλύτερο, γιατί τα καλύτερα ηχεία παράγουν τους ήχους με όλα αυτά που έχει μέσα ο ένας ήχος.
Οπότε, για παράδειγμα, αυτή τη χρονιά είχε ένα πουλί που έχασε και έναν τόνο, γιατί όταν τα είχε βάλει δεν είχε ανοίξει τη φωνή πριν τα βάλει να τα ακούσει πώς ακούει το ήχος στο πιο δυνατό του, για να ακούσει αυτός με τα δικά του αυτιά καλύτερα τον ήχο. Οπότε έχασε κάποια defect που είχε μέσα ο ήχος και το πέρασε τα πουλιά. Οπότε δεν σημαίνει ότι το πιο ακριβό και το πιο καλό είναι και το καλύτερο για τα πουλιά. Sobre el tiempo que se pone el audio, cada maestrillo con su librillo, ¿no? Cada quien tiene su método, ¿no? Este es el que utilizo yo, le pongo 3 horas de audio, le descanso 2 horas, después 3 horas y después lo descanso, ¿no? Y los fines de semana, por ejemplo, este año yo empecé a dejar de sin audio, para que los pájaros empiecen a estimularlos a repasar, porque cuando están escuchando todo el tiempo no repasan tanto como si no, como si están escuchando por pedazos, ¿no? Αυτή ακριβώς είναι η μέθοδος που χρησιμοποιεί αυτός, αλλά κάθε εκτροφέας μπορεί να χρησιμοποιήσει τη δικιά του που νομίζει. Αυτός ξεκινάει 3 ώρες να ακούνε, 2 ώρες ξεκουράζονται, ξανά 3 ώρες και μετά τα αφήνει. Και χρησιμοποιεί επίσης Σαββατοκύριακα, δεν βάζει καθόλου, δεν κάνει καμία αναπαραγωγή, για να τα πουλιά να μπορούν να κάνουν επαναλήψεις αυτά που έχουν μάθει. Αλλιώς λέει, άμα δεν το κάνεις αυτό, θα είναι συνέχεια σε μια επαναλαμβανόμενη από ό,τι ακούνε. Αυτό το ρεκόρ που κάνει το Σαββατοκύριακο, όμως όταν παίρνει σχέση με την ειδική εκπαίδευση, με τον εξωτερικό παράγοντα, τι γίνεται? Τα προηγούμενα εντεσκάζω και αν θα σε βρει μια σημάνα κολλαφόρμα τεχιτάδε των δικαφιών. Και ο κούρε κουάντο ελ πάχαρο νόος, νέο εσκούτσα άγω δέσο, ή τένε σονίδος δε Probablemente empiece a aprender de lo que tiene al lado, pero si lo que tiene al lado es bueno, son compañeros que están un poquito más adelantados pero lo hacen bien, pues no hay ningún problema. Το πιο πιθανό είναι να αντιγράψει από αυτά που έχει από δίπλα, αλλά από δίπλα έχεις κάποια πουλιά που είναι λίγο πιο μπροστά στην εκπαίδευση, θα πάνε να πάρουν από αυτά, οπότε θα συμπληρώσουν το τραγούδι τους με κάτι. Eso es un experimento que empecé a hacer este año. Para tratar de reducir la plasticidad del pájaro que aprende por el medio digital, es decir, que cuando los enjaulara perdiera menos notas. Για να μειώσει το πλαστικό κομμάτι που έχουμε τα πουλιά και να μην χάσουμε τόσες νότες όταν περνάνε από το μεγάλο κουμπί στο μικρό. Hay un mito de que dicen que le ponen los audios de noche y aprenden de noche, eso es un mito. O sea, esto es torturar al pájaro. La idea es que el pájaro escuche, practique, repase y descanse. Pero no torturar al pájaro. Υπάρχει ένας μύθος που λέει να εκπαιδεύονται τα πουλιά τη νύχτα. Είναι ένας μύθος, αυτό είναι σαν δεν καλό για το πουλί. Το ιδανικό είναι να ακούει, να ξεκουράζεται, να επαναλαμβάνει το Σαββατοκύριακο. Es importante cuando diseñamos un audio que lo que estamos diseñando es lo que va a cantar el pájaro idealmente. Si diseñamos un pájaro solamente concentrado en las notas de floreo, floreos lentos y compuestas, pues vamos a generar un pájaro muy bonito, pero va a ser un pájaro incompleto. Entonces tenemos que hacer que el pájaro que escuchemos se parezca a lo que es un timbrado español y que suene como un timbrado español. Entonces hay que tomar en cuenta las demás notas del repertorio que nos gusten, pero el canario tiene que ser lo más completo posible. Την ώρα που θα ετοιμάσουμε ένα CD για να εκπαιδεύσουμε το πουλί, πρέπει να μην συγκεντρωθούμε μόνο στο που κάνει περισσότερο, στο φλωρέο και στο φλωρέο λέντο. Θα κάνουμε ένα πολύ καλό πουλί σε τραγούδια, αλλά δεν θα είναι ένα πουλί ολοκληρωμένο. Οπότε πρέπει να δώσουμε και άλλες νότες μέσα στο. Eso es porque la educación digital es una tentación para meter un montón de floreos bonitos y un pájaro muy bonito. Todo el mundo que críe lo que quiera, pero que sepa que cuando va a ser enjuiciado contra el código.
άνθρωποι. Το πουλί μπορεί να τραγουδάει πολύ καλά, να έχει ένα φλωρό ανεπτυγμένο, να τον λέει πολύ καλά, αλλά την ώρα της κρίσης σε έναν διαγωνισμό θα κρυθεί και από τους τόνους και από όλα. Για να φτάσει ψηλά πρέπει να είναι συμπληρωμένο και ολοκληρωμένο σε όλα αυτά που παθμολογείται. Και στο φλωρέο και στις λότες. Και πρέπει να στοχεύεται, να μοιάζει πιο πολύ σε αυτό που είναι original, το ισπανικό του μπράβο. Voy a explicar cómo trabajo yo el audio. Hay criadores que le colocan una secuencia de notas separadas para educar y otros, por ejemplo en mi caso, que utilizo, yo enlazo las notas. ¿Las juntas? Yo las junto y hago los enlaces y los reviso muy bien. Porque el peligro, que no siempre pasa, porque depende del pájaro, de cuando escuchas solamente notas, silencio, que generes unos pájaros que hagan unos floreos muy bonitos, pero sin estructura de canción y separados. También vimos algunos pájaros de esos en este concurso. Εξηγήσω τώρα πώς ετοιμάζει το CD. Συνήθως μέχρι τώρα η τάση ήταν να ξεχωρίζουν οι νότες στην εγγραφή, να είναι νότα, σιωπή, νότα, σιωπή. Τελευταία αυτός μαζεύει τις νότες μαζί, για να μην έχει το τραγούδι του πουλιού να μην είναι διακεκομένο, να είναι ολοκληρωμένο χωρίς διακοπές. Hablo de mi experiencia. A lo mejor a otros les ha ido bien con esto, ¿no? Pero ella quiere transmitir mi experiencia. Y la otra cosa importante es que hay que analizar muy bien cuando hago los enlaces, cuando se hacen los enlaces, que tengan suficiente calidad y no tengan ruidos ni distorsiones. Σημαντικό κομμάτι στην τεχνική που προσπαθεί να τελειοποιήσει αυτός είναι ότι όταν βάζει τους τόνους μαζί, εκείνο το σημείο να είναι πολύ καθαρό ποιοτικά, ηχητικά, να μην έχει μέσα άλλο θόρυβο. La otra cosa importante es que el audio esté normalizado. Normalizado significa que no hay picos y valles en las diferentes notas, sino que suena flat normalizado durante toda su ejecución. Επίσης, σημαντικό κομμάτι είναι ο ήχος να είναι αρμονικός, να μην έχει υψηλά και χαμηλά όλη την ώρα. Tenemos que tener entonces características del audio normalizado, cuidado con las notas largas. Mi observación cuando le pones una nota muy larga, un floreo muy, muy complejo, que le quitas capacidad al pájaro para aprender otros. Se le consume mucho el pájaro. Προσοχή με τις μακριές νότες, γιατί εμποδίζουν τον πουλί να μάθει καινούργιες. Όταν δηλαδή κάνει μια νότα, την τραβάει, δεν αφήνει χώρο για να μπει καινούργια. La calidad del enlace ya la hablamos, la dicción, la calidad de dicción que está en el audio es muy importante, que las notas estén bien pronunciadas. Ξαναπαναλαμβάνω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και οι νότες να είναι γραμμένες πάρα πολύ καθαρά. Que no haya ruidos de fondo, να μην έχει φόρυβο στο βάθος, ni sonidos robotizados, porque algunos criadores componen sus propias notas, pero muchas veces o utilizan sonidos artificiales que son muy robotizados y le quitan la identidad al pájaro. Suenan muy antinatural y deja de sonar como un timbrado español. Que y ήχη γενικά να είναι πιο πολύ κοντά στο πουλί και όχι να μην είναι, δεν ξέρω πώς το εξηγήσω αυτό, λέει ρομποτιθάδος, να μην είναι σαν από ρομπότ να ακούγονται. Γιατί χάνει τη φυσικότητα του τόνου το ηλεκτρονικού ήχου. Να μην είναι ένας ηλεκτροβασικός ήχος που μοιάζει με το πουλί. Να κινητοποιήσει, να είναι καλύτερα στο φυσικό. Να είναι όσο πιο πολύ στο φυσικό, ναι. Yo escuché un pájaro que hacía Star Wars. ¿Hacía? La guerra de las estrellas, la batalla de la galaxia. Ah. Está muy bonito, pero no suena un timbrado. Είχα ακούσει πουλιά που έμοιαζε με τον πόλεμο του Γαλαξία και ήταν πολύ καλά ακουστικά. Diferentes fuentes de audio, la grabación de nuestros propios pájaros para conservar los floreos que tenemos
crearlos nosotros, intercambiar con otros aficionados, obtenerlos de internet o modificarlos a partir de algunos que tengamos. Οι πηγές που μπορούμε να πάρουμε για εγγραφή είναι από τα ίδια τα πουλιά που έχουμε, να δημιουργήσουμε ένα δικό μας από μια σύνθεση, να ανταλλάξουμε με άλλους τροφείς από το ίντερνετ ή να συμπληρώσουμε ή να αφαιρέσουμε από κάποια που ήδη έχουμε. Los diferentes programas que se pueden utilizar para la edición de audio, Audacity, TuneEdit, Las Vegas, Audition. Αυτά είναι προγράμματα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για εγγραφή. Y esto un poco los periodos sensoriales más sensitivos de la educación. Hay dos periodos más sensitivos durante la evolución de los pichones, de los pájaros. Un periodo que va de los 30 a los 45 días y un periodo justo antes de la muda. Οι πιο ευαίσθητες περίοδοι για την εκπαίδευση του πουλιού είναι η πρώτη που είναι. Και τι σας δείξω? 30-45. 30-45-60 μέρες περίπου η πρώτη περίοδος και η δεύτερη λίγο πριν από τη μούδα. Después viene el periodo de canción plástica. Canción plástica que están repasando los pájaros, sensorio motor, escuchan y ejecutan. Μετά την πρώτη περίοδο που είναι η ευαίσθητη, ακολουθεί το τραγούδι του πλαστικού που λέμε, το οποίο είναι που ακούνε και επαναλαμβάνουν. Y este periodo, que es el segundo periodo, es más importante. Aquí pueden olvidar lo que han aprendido aquí, y aprenderlo todo nuevo, si es necesario. Και η δεύτερη ευαίσθητη περίοδος, που είναι ακριβώς λίγο πριν τη μούδα, είναι η περίοδος που υπάρχουν δύο περιπτώσεις, να ξεχάσει τι είχε μάθει στην πρώτη και να μάθει από την αρχή όλα τα καινούργια που θέλουμε να του μάθουμε. Eso varía entre, como los seres humanos, ¿verdad? Unos maduran más rápido y otros menos rápido. Για παράδειγμα, αυτό μοιάζει πολύ με τον άνθρωπο που μερικοί οριμάζουν πιο γρήγορα και μερικοί χρειάζονται περισσότερο χρόνο. Προμέδιο son de 4, entre los 4 y los 6 meses, del segundo periodo. Αυτή η περίοδο που λέμε η πιο σημαντική λίγο πριν την είναι μεταξύ 4 και 6 μηνών όταν είναι το πλοίο. Y después viene el periodo donde el pájaro da lo suyo, lo máximo que tiene, y aquí es donde debemos enjaular. Μετά ακολουθεί ακριβώς η περίοδος που το πουλί δίνει το περισσότερο από αυτό που έχει και είναι ακριβώς η στιγμή που πρέπει να το πάμε στο πρώτο κλουβί. Y posteriormente, cuando está la época donde empieza el declive del pájaro, empieza el celo a subir, empieza a repetir y ya deja de ser un canario de competición para convertirse en un canario para la cría. Que es este periodo aquí. Después viene, en ese periodo de cría va perdiendo, viene la muda y vuelve otra vez el ciclo a producirse. Συνεχίζει η περίοδος που το πουλί χάνει το τραγούδι και ετοιμάζεται για να γίνει αναπαραγωγικό, ακολουθεί η μούδα και ξανά επαναλαμβάνουμε την όλη διαδικασία. ¿Cómo debemos evaluar los resultados? Pues comparando. Tenemos un audio, el audio lo reproduce nuestro sistema, el ave lo aprende, pues comparando el resultado entre lo que queríamos que el ave aprendiera y lo que el ave ejecuta. Siempre y cuando teniendo en cuenta que mucho de lo podemos haber estropeado durante el enjaulio. ¿Sí? Εδώ πώς κρίνουμε τα αποτελέσματα από την εκπαίδευση. Υπάρχει το σύστημα που έχουμε βάλει να παράγει. Αυτό που γενετικά το πουλί είχε μαζί με αυτό που έμαθε και στο τέλος βλέπουμε αν αυτό που λέει είναι αυτό που θέλαμε εμείς να πάρουμε από αυτό που δείξαμε. Una de las cosas que utilizo yo para seleccionar los pájaros que son más ideales educados digitalmente y no educados digitalmente también es la capacidad de improvisación. La capacidad de improvisación significa la capacidad para empezar una canción de manera diferente de un pájaro. Habéis escuchado pájaros que siempre
empiezan, timbre, cloqueo, rodada, tal, tal. Siempre puedes predecir lo que va a hacer el pájaro, porque lo hace en secuencia, siempre lo hace igual. En cambio hay pájaros, que son, yo creo que son pájaros muy especiales, que te empiezan de una manera, te empiezan de otra, enlazan una cosa con la otra y van cambiando, ¿no? Esos pájaros son los que tienen más capacidad para ejecutar y para aprender. Ένας τρόπος για να διαλέξουμε ποιο πουλί είναι πιο καλό για να μάθει και να βγάλει καλύτερο αποτέλεσμα είναι όταν βλέπουμε τη διαφορά σε δύο πουλιά. Το ένα επαναλαμβάνει αυτό που έμαθες με τον ίδιο τρόπο συνέχεια. Δηλαδή, άμα ξεκινάει με τίμπρε και συνεχίζει με δύο-τρεις άλλους τόνους και είναι η ίδια συνέχεια σε σχέση με άλλα πουλιά που έχουν διάφορους τόνους. Και ίσως μια φορά ξεκινάμε με τον ένα και την άλλη με τον άλλον. Αυτά τα πουλιά είναι πιο εύκολα να μάθουν και να εκπαιδευτούν. Για manera de conclusión, los mitos y las verdades sobre la educación. Habéis escuchado mucho que se dice que los timbrados educados son todos iguales, que son muy aburridos porque son todos iguales. Yo creo que todos hemos experimentado que le colocamos un material, sea un maestro o sea un medio digital, a un pájaro y lo educamos. Y el canario siempre va a ser diferente. Yo no he visto dos canarios iguales. O sea, siempre tienen, incorporan algo personal en los audios. Algunos inclusive modulan diferente a lo que como se les presentó, enlazan diferente, improvisan. O sea, los pájaros educados no son iguales todos. Yo creo que eso lo saben. Πάνω στο αλήθεια και ψέματα για την εκπαίδευση, υπάρχει κάτι που λένε ότι όλα τα πουλιά που είναι εκπαιδευμένα είναι ίδια. Αυτό δεν είναι αλήθεια, γιατί τα πουλιά πάντα βάζουν στο ρεπερτόριό τους στοιχεία προσωπικά. Κάθε πουλί θα βάλει και κάποιο στοιχείο προσωπικό και θα δημιουργήσει κάτι καινούργιο. Y por favor, nunca uséis la palabra copia, sino la palabra educación. Παρακαλεί, μην χρησιμοποιείτε τη λέξη αντιγράφη, αλλά να χρησιμοποιείτε τη λέξη μαθαίνει. El segundo mito es que se pierde el repertorio porque los pájaros son educados. Ya expliqué que eso se debe a un proceso de muerte y regeneración de neuronas que afecta a un pájaro, sea educado o no haya sido educado. Ένας άλλος μύθος είναι ότι τα πουλιά που είναι εκπαιδευμένα χάνουν το ρεπερτόριό τους. Αυτό δεν είναι αλήθεια, αυτό έχει να κάνει με τους καινούριους νευρώνες που αναπτύσσουν και είναι η στιγμή που μπορεί να χάσουν κάποια κομμάτια, αλλά θα συνέχεια θα ξαναπάνε πίσω. Sí es cierto que son más sensibles los pájaros. Y lo importante es muy importante tener homogeneidad en la selección y la capacidad del repertorio. Es decir, si estamos trabajando una línea, trabajar la línea y no meter pájaros de aquí, de allá, de cuatro criadores, porque eso no te va a dar la homogeneidad necesaria para tener un grupo de canarios que en general tengan alta capacidad de aprendizaje. Όταν εκπαιδεύετε, είναι σημαντικό να έχετε την ίδια ομάδα πουλιών και να μην φέρνετε πουλιά από δεξιά και αριστερά να βάζετε μέσα. Να κρατάτε μία γραμμή σε μία ομάδα και να δουλεύετε πάνω σε αυτή. Y la otra es lo importante de la selección de las aves en base al criterio de su capacidad de educación. Ese va a ser nuestro criterio principal. Si educamos con medios digitales. A su capacidad de aprender. Sí. Το πιο σημαντικό για να διαλέξεις τα πουλιά που θα εκπαιδεύσεις digital, το κριτήριο το βασικό είναι η δυνατότητα που έχουν να εκπαιδευτούν τα ίδια. Δηλαδή, asumido que tiene buena voz, que enlaza bien, que es un pájaro completo, o sea, toda una serie de cosas, pero es importante el criterio de capacidad de aprendizaje en medios digitales. Πρώτα-πρώτα είναι η ικανότητα που έχουν να μάθουν, πάντα προσθέτοντας όλα τα υπόλοιπα που είναι η βάση, να έχουν καθαρή φωνή. Y con eso es, ha sido un breve viaje a lo que es la educación digital, no sé si hay preguntas o no. Στιγμή για ερωτήσεις.